Mqaras ta miyah sluhe 文化小詞典. So slhayun ta patis nii de kesun tama. Tama. Tama de kesun dha 父親. Sntama. Sntama kesun dha 依靠. Sntama tama de kesun dha 依靠父親. Kika so seediq ta cnpeyo de meyah sntama tama. Meyah dmudul ka so kingal tnsapah ka tama ta. Ani manu tama ka meyah dmudul. Ma rseno de so meyah dmudul nganguc, mqedil de dmudul ka so sapah truma. Ani maanu asi naq sruwa ka so tnsapah. So mnaq ka qbsuran de meyah ta so sntama dheya, ado meyah sbliq kana so oda ita so alang. Kika meyah so pccikun duri. Kisi ma so prana so mnaq ka alang ta. Saya de meyah ta mbahang kari na Watan Pawan, ma huwa kesun manu ka so dungus na sntama. Supu ta meyah mbahang. Rengo mu hini saya ge sntama. Niqan kari ta rudan sntama mesa. Klaun ta, ita dege niqan ta tama kana. Yani bale pneyah hiya kesun pusu kari sntama. Malu kesun sntama. Heya ka musa migin puqun, heya ka musa migin camat, heya ka gtngayan kingal sapah uri, prading niqan qedin na, niqan laqi na de, heya ka kesun pusu sapah, ki kesun ka stmaan, ki kesun heya ka gtngayan ta ma stmaan ta, sntama ta quri heya ka ani mnmanu. Bale ba, peyah laqi uri. Laqi ta de ima ka gtngayan ta, ima ka gimun ta, tama ka gimun ta. Kiya ni wada kesun ka paru ka laqi cida de gmburux do, heya nanaq musa migin kesun mqedin ma, heya ka kesun ka tmlaqi cida dige ima ka stmaan, heya ka stmaan, heya ka mgtama cida dige, heya kesun ka stmaan kingal sapah uri. Kiya ni mnaq ta alang, ima ka kesun ka stmaun ta da. Niqan ka kesun ka stmaan ta mnaq alang uri wa, mntena so sonco ka kesun ka stmaun ta uri. Heya ka saan ta smtama di. Heya ka smeelu kana ka elu ddaun ta. Niqan saan ta migin so dmurun, uxe uri o, heya ka ngalun ta kari. Ki kesun ka stmaan ta, heya kesun stmaan ta, mnaq kesun ka alang uri. Kiya ni kari bobo na uri niqan ka stmai mesa, rengo mu bobo ka ddoi kari ka nii, kiya ha betaq hini kesun ka stmaan ni, sntama.